Сәләм! Сәләм. Нимә эшләнегеҙ бөгөн? Бер нәмә. Ә ысынында беҙ бөгөн бик күп эштәр эшләнек. Ҡыйынлыҡтар менән көрәштем. Белем тауҙарына мендем. Ауырлыҡтар күтәрергә өйрәндем. Бер үк эште яңынан, яңынан, яңынан эшләргә өйрәндем. Хатаһыҙ яҙырға тырыштым, тырыштым, ләкин килеп сыҡманы. Аҙағынан төҙәтеп ҡуйҙым, ҡыуандым. Уйландым. Башҡалар араһында юғалып ҡалмаҫҡа тырыштым. Ҡурҡтым. Тәнәфестә дуҫтар менән уйнаным. Ҡыҫҡаһы, мәктәптә күңелле. Уҡытыусы күрмәгәндә шаярырға ла була.